Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga ho ang ika-9 na episode at ito na nga ho ang simula ng huling 4 na episodes nga natin patungo sa finale. Ito ang Thainpo series sa episode number 9 natin. Kung maalala nga natin, nakita nga natin dito yung naging pag-congratulate ni June kay Fame na talagang patunay nga na parang itinayo na ni June ang kanyang puting bandera. Senyales na ito nga ho ay tumigil na marahil di umano sa kanyang pagkagusto dito kay at syempre matapos nga siyang sumuko na lang sa laban dahil sa mga naging realisasyon nga nito. At sa mga nakita nga rin natin ng previous episode, nakita nga rin natin yung parang mga surprises, 'di ba, na nagkaroon nga ng mga pagbabago dito nga sa mga senaryong ito. At isa nga rin sa mga nakita nga natin dito mga ka-NS ay yung biglang holding hands, mga gar, nako, nag-holding hands while walking in public. Pero syempre, itinago lang dun sa dun sa bulsa ng jacket, yung kamay. Para nga daw kasi hindi mahalata, lalong-lalo na syempre yung takot nga nito na, alam mo na, yung tipong may paparazzi, di ba? Alam mo naman, dahil marami dyan, may yung mga di ba? Pagkasikat ka kasi, di ba, syempre may paparazzi. So, what to expect din, di ba? So, by the way, highway, tara na. Sisimulan na natin kagad-agad ng mabilis ang ating part number 1 ng istorya as it happens. This is episode number 9 ng Thainpo series in 3, 2, and 1. Let's play. ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทำไมกูต้องมาเล่นเกมโง่ๆกับมึงด้วยวะถ้าเราจะคุยกันยาวไงถ้าเรื่องเพลงทำไมพี่โป้อย่ามานั่งจับผิดกูเลยวะมึงไม่ได้ชอบเขาด้วยซ้ำแล้วถ้ากูชอบเขาวะนึกว่าจะด่าพี่ที่พี่คิดเองเรื่องเทมอีกไม่ด่าแล้วทำไมอ่ะก็ผมรู้แล้วไงว่าพี่ไม่ได้คิดไปเองคนเดียวอ่ะก็ผมจำได้เรายังมีสัญญาดูหนังกันอยู่คืนนี้ผมขอไปดูหนังที่ห้องพี่ได้ไหมกล่องเดียวนะครับAy.ห้องรกมากเลยอ่ะไม่คิดว่าจะมีใครมาแกหลับตาแป๊บนึงได้ไหมขอ2 นาที Bakit? Bakit? Ano daw? Ano sinabi niya? ห้องรกมากเลยอ่ะไม่คิดว่าจะมีใครมาแกหลับตาแป๊บนึงได้ไหมขอ2 นาที Sige ha, 2 minutes ha. Ba't hindi naman siya napikit for 2 minutes? Ay! Yung binili niya! Oo, nag-aalala ako doon sa binili niya. ไม่เห็นรกเลย Pero alam mo, ang ganda ng mga nakaset na dyan ah. ถ้าใช้ตัวนี้ก็เก็บแค่นี้ก็ได้นะจะได้ไม่ดึกมาก Ay? Ah! Diba nasa isip ko, friend? O ganyan. พี่ว่าหาอะไรกินรองท้องก่อนดีกว่าไหมแกยังไม่ได้กินอะไรใช่ไหมหิวแน่เลยเดี๋ยว Wow. หาอะไรให้กินนะ Concern sa food. Concern siya sa food gar. Oo. Bigyan na lang kita nito, yung binili ko kanina sa store bago mag-react.
Tsaka alam mo, private moments na nila to. Mm. So what do you want to expect from that scenario din, diba? Oh, ดีจัง nag-dim? Oh! พี่ชอบสอนทำอะไรร้อนแต่แกเลย Nag-dim ng light! ถ้ามืดไปเลยบรรยากาศก็น่าจะดีกว่า Ano raw? มืดไปเลยบรรยากาศก็น่าจะดีกว่า Wag naman yung sobrang dilim. แต่ว่า Baka wala kayong makita. ครั้งแรกทั้งที Ay, ผมอยากเห็นหน้าพี่ชัดมากกว่าโอ๊ยเอ้ย oh! Shucks. พี่เตียนพี่ถอดก่อนเดี๋ยวผิวมันพองพี่ Ay, เอ้าไม่ร้อนนี่ไม่ร้อน ดีนะไม่ได้เสียบปลั๊กอะเดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่นะ yun lang. แกไปล้างตัวก่อนดีกว่าห้องน้ำอยู่ตรงนู้นอะเดี๋ยวพี่หาเสื้อให้เปลี่ยนโอเค Ang swerte na lang talaga ni Fame kasi nga hindi nakasaksak yung mainit na tubig. Kaya adjust na naman. Pero in fairness ha, ang ganda ng pagkaka-adjust sa ilaw ha. Gusto ko yung may ganon, yung adjustment. พี่ทำมือดึกให้แล้วนะกินได้เลยงั้นพี่ไปอาบน้ำรอดีไหมจะได้สบายตัวอ๋อHoy! Friend, nakalak yung room ha. Unang round pa lang, half of the first round pa lang tayo mga ka-NS ha. Oo. Tsaka masyadong kasi, ganun daw talaga kapag first time mo magpapapasok ng katulad ng scenario ni Fame, 'di ba? Ganun daw yun talaga. Mahirap kasi i-condition yung ganung scenario eh. So, well, normally speaking, ganun daw talaga. When you're trying to accept the guest, it's their choice. Pero dito kasi, 'di ba? So ito na. Wow! Fly me to the moon and let me play among the stars. Yun, ang ganda ng title. Die! Ang ganda ng title. Let's fly me to the moon. Let's go. Tama ลูกพี่ร้องไห้เยอะจัง แม่พี่บอกว่าตอนเด็กพี่ขี้แงมากอะอะไรนิดอะไรหน่อยก็ร้องละแล้วตอนเนี้ยยังขี้แงอยู่ไหมไม่แล้วดีละนี่อะไรสมุดตัวอย่างผ้าลุงเจ้ยแกให้มาสมัยทำงานที่ร้านใหม่
สนุกอะไรขนาดเนี้ย ก็ผมดีใจ ที่รู้ว่าพี่ชอบ อื อะไร ม บ้าง Oh, ไม่ you're observing him, huh? พี่เก็บกิฟต์เอาไว้รูปผมไว้ด้วยเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คืออันเนี้ยใบเฟิร์นมันจ้างพี่ออกแบบอะ พี่เลยเก็บไว้เป็นที่ระลึก มันเป็นงานที่พี่ชอบอะพูดจริงๆนะ ยังเก็บไฟล์ไว้อยู่เลย ผมเชื่อพี่ก็ได้ เราไม่ได้มีของแกแค่คนเดียวนะ มีของจุนด้วย เนี่ย ทำไมของจุนเป็นวันนั้นโอลี่ แล้วผมเป็นแค่วันเกิดเฉยๆอะ ก็ลูกค้าบีบมาอย่างงี้อะ พี่คิดเท่าไหร่ ผมอยากเอาแบบนี้บ้าง Nako. แถม ผมพูดจริงนะ ไม่ดู Alam ฉั mo นต่อ namang หร yan อ ay seloso kay June. ไม่ละ Mm. ลืมลังดีกว่า อยากลืมภาพติดตาเมื่อกี้ วันนั้นโอลี่อะไรก็ไม่รู้ Nako. เข้าไปในนั้นมา ใช่เนี่ยถ้าเป็นตรงนี้อ่ะน้ำเดี๋ยวโดนไล่ออกแล้ว Ay, si Fame ang nag-initiate to initiate on that gesture. ไม่รู้อ่ะก็เหมือนโรงแรมทั่วไปอ่ะมีอะไรหรอ Ah! Yan! Wait lang!ไม่ดูแล้วเหรอ ก็ดูที่สะท้อนในตาพี่อยู่ไง Ay, ang linaw naman ng mata mo. Ay! Ganyan na ba kalinaw? Grabe ka, ah. Napakalinaw ng mata niya, guys. Grabe, kung ako yan, hindi. I can see from a reflection. ผมขอ Ay? Wait.กลับบ้านก่อนนะ Ay. Uuwi? Uy, bakit? Ba't siya umuwi? Ay, ang weird. Bakit ka umuwi? Oh! Candy ba? Wait lang, candy ba yan? Candy pala. Kinabahan ka, di ba?
ให้มึงกลับบ้านอะ มึงจะบอกว่ามึงไม่ได้ เอาไว้ครั้งหน้าผมดูหนังกับพี่อีกทีนะ Akala talaga natin, guys, condom. Aminin nyo yan. Aminin nyo yan. Nakakainis. Nung nakita ko candy pa. Ayan yung brand. Ayan yung brand, Gar. Ayan yun. Pakita lang natin yung brand, mga Gar. Ayan yung brand. Lemon. Akala ko talaga. Well, siguro nag-prepare din si Tay. Kasi po. Oo. Pero in fairness bilogo na ano talaga ako doon. Oo. Kasi di ba may mga ganyang box talaga ng ano. Diba? Aminin nyo yan. Pag nagagawi kayo talaga ng mga convenience store, nakikita nyo talaga yun. Meanwhile, ito na nga. Pasensya na po mga ka-NS, akala natin condom. Sorry! Sorry po! Ang weird lang tingnan kasi umuwi siya kaagad. Bakit kaya? That's number 1. Number 2, lumalabas talaga yung pagkaharot din talaga ni Fame, Indeed, di ba? Ang harot niya talaga dito sa mga nakita nga natin dito sa nakalipas na halos 17 minuto ata, Parang mga ganung minuto. 12 minutes, yeah. Sa mga nakita nga natin kanina, talagang sabi niya yung talagang pagsiselos niya talaga doon. At saka hindi, ay yung mga holding hands while watching movies or HHWWM, diba? Yung mga ganong moments talaga, hindi yan talaga maiiwasan sa unang pagkakataon talaga. Kasi, unang-una kasi, naiintindihan natin that it's their private time together. That's number 1. Number 2, sa nakita nga natin dito, yung talagang parang naiilang, parang may ganun, may konting, parang may kaba moment pa Dahil syempre, unang beses mong pinapasok yun sa bahay mo. And, alam mo yun, dahil mapagkakatiwalaan mo naman siya, it was just proven din, di ba? Patunay lang din talaga that dun sa gesture niya na pinatuloy niya, tapos yung nakitang messy, parang, alam mo yun, parang, patunay, diba, that you're very welcoming you are very welcoming someone into your home. Diba? Diretsoy natin mga ka-NS at tuloy-tuloy natin na kwentuhan ng part number 2 na tayo sa istorya in 3, 2, and 1. Let's play!พวกมึงออกมาเร็วๆ ต้องไปถ่ายหลายซิงแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ตัดไม่ทันออนหรอก กูมาแล้ว เสร็จยัง ไอเทมอ่ะ น่าจะไปเจอกันโลเลยอ่ะ เห็นเมื่อคืนบอกว่าไปดูหนังห้องพี่โป้ไม่ได้กลับห้องไป มีอะไร นี่มึงกลับบ้านเหรอ ก็กูดูหนังเสร็จ กูต้องกลับบ้านปะวะ มึงจะบอกว่ามึงไม่ได้ ไม่ได้ ได้ กูได้ดูหนังไง กูนะแต่ก็กาแฟแล้วก็รวมเปรี้ยวด้วยจะได้ไม่ต้องหลับเสียงหนังที่เขาอยากดูไง แต่หนังสนุกจนกูไม่ได้กินอะไรเลยอะ แล้วไงต่อ คืออะไร คืองี้ไว้เทม คือน้องอะไม่อยากรู้ว่ามึงได้กับพี่โป้ยัง เฮ้ย Diretso! กูต้องให้เกียรติเขาปะวะ พี่จุน Diretso, masyadong matabi lang dila talaga ni Dylan. มึงดูด้วยนะว่าเขาอยากได้เกียรติ
กูอยากได้อย่างอื่น ก็กูชวนเขาไปดูหนัง กูต้องดูหนังปะวะ พี่ไม่รู้เรื่องไงมันเป็นแสลง Alam mo, yung linya ni Jun kaiba. kung respeto ba yun ng kabastos-bastuhan? Ganon. Diretso. แต่ไม่ได้แปลว่าต้องไปดูหนังอย่างเดียวนะเว้ย มันแปลว่าไปมีอะไรกันปะ Wow! แล้วพวกมึงว่า พี่เขาจะรู้จักแสลงพวกนี้ปะ Siyempre. เฮ้ยแต่ว่าของแบบนี้ถ้าบรรยากาศมันพาไปไม่ถึงก็ไม่ต้องไปฝืนมันก็ได้ไงแปลว่าตอนนั้นมันอาจจะไม่มีบรรยากาศใช่ปะ Kasi syempre hindi ทรงเนี้ยบรรยากาศมีแน่นอน แต่แม่งเลี้ยวกลับ ano บร daw? รยากาศมีแน่นอน แต่แม่งเลี้ยวกลับ กูทำลายเดทเมื่อคืนใช่ไหม Oo naman. ดิกลัววะ Cheers. Wow. คัด พี่เรื่องเมื่อคืนผมขอโทษนะ ที่อยู่ดีก็ออกมาเลยอะ ไม่เป็นไร แต่ผมไม่ได้หมายถึง Umamin ka. Ano yan? ผมไม่ได้ Ano nga? ไม่ได้ดูหนังจนจบเลยอะ Ah. เอาไว้ครั้งหน้าผมดูหนังกับพี่อีกทีนะ แต่ว่าหลังจากการปล่อยเพลงจะยุ่งมากเลยไม่ใช่หรอ เอาไว้ทนช่วงนี้ไปก่อนค่อยว่ากันก็ได้แกจะไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลย Ay. ครั้งหน้านะผมจะทำให้ดีกว่าเดิมแน่นอน โอเค เสร็จแล้วเว้ยเก่งเหมือนกันดีว่าพี่เซนถูกอันนี้ถูกโอ้โหมา Oh, demure. By friend, demure. Wala nakakarinig sa'yo, girl. Nagulat din siya eh. นี่แหละที่อยากให้ช่วย ต้องทำยังไงวะ มาถึงจะชนะไอได้ทุกชาร์ตภายในสิ้นเดือนเนี่ย ทำทุกอย่างให้มึงแต่ที่ง่ายที่สุดแล้วก็คือ เก็บชาร์ตที่ใช้คะแนนโหวตก่อน พี่ไอซ์เนี่ย
เขาชนะเพลงนี้มาสักพักแล้วเพลงนี้ก็เคยได้รางวัลแล้วกูว่าด้อม อือหือ ปวดให้ขนาดนั้นแหละส่วนชาร์ตอื่นๆก็ปั่นวิวแล้วก็สตรีมมิ่งเพลงมึงที่สำคัญที่สุดเลยนะก็คือเพรสทัวร์แต่เพรสทัวร์เนี่ยข้าต้องทำให้นะเว้ย แล้วถ้าข้าไม่ทำอ่ะใครทำให้มีเพรสทัวร์ได้บ้างวะ พระเจ้าไงมึงแล้วลูกค้าก็คือพระเจ้าต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะซุปไก่สกัดเบนนี่ค่ะที่วันนี้เนี่ยพาพวกเรานะคะได้มาเจอกับน้องๆวงมาค่ะเขาเนี่ยเพิ่งจะปล่อยซิงเกิลใหม่กันสดๆร้อนๆเลยค่ะครับก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ Mars ด้วยนะครับกับเพลง Who Says อะไรจะกันยังถึงตัดสินเป็นกรรมการมาตัดสินคิดกันไปเองแล้วมาติชินมีสิทธิ์อะไรที่มาตัดสินเพื่อนเธอบอก behind the scenes yung kanya no ชอบเธอนี่ไม่ใช่เพื่อนเธอคนเดียวที่จะฟังก็มีแค่เธอสนใจบอกฉันผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้อะไรแต่ถามหน่อยว่าฉันแทบต้องสนยังไงบอกฉันต้องทำงานต้องทำนี้ทำไมแค่รักเธอกับฉันไม่ใช่รักของใครNapapasayaw din ako dito eh. Sorry, I'm moved up, made it. Sorry, the call me fun. Casino time down. Sorry, I'm moved up, made it. Hello ทำอะไรอยู่ไปนอนเลยพี่อยู่คนเดียวได้ทำงานต่ออีกเยอะเลยเนี่ยน่ารักอะคิดถึงเหรอพออยู่ข้างนอกแล้วผมต้องทำไปทานกับพี่อะมันน่าหงุดหงิดมากเลยแต่แกทำให้พี่รู้สึกว่าเราไม่ได้ห่างกันเลยนะคืนนี้ผมขอไปดูหนังห้องพี่นะพวกสาวเผื่อทุกคนเลยครับอุ้ยขอบคุณมากนะคะน้องเทมสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะที่ดูไลฟ์กันอยู่วันนี้นะคะเราอยู่กับวงไอดอลชื่อดังที่เรียกว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขาเลยวันนี้นะเราอยู่กับน้องๆวงมาสค่ะสวัสดีครับพวกเรามาครับ โอ้โหกระชุ่มกระชวยมากวันนี้มากันถึง5 ว้าว เลยแต่ว่าวันนี้เป็นWasa kilig kilig yarn เพลงใหม่กันใช่ไหมคะแนะนำไปหน่อยเพลงใหม่เป็นยังไงครับผมวันนี้วงมาครับเอาซิงเกิลใหม่มาฝากครับผมทำกันเองนะครับ Meanwhile ang dilim ng room. Ay! Oh! Wait! Wait! Ay! กูรู้แล้วนะว่านายเอกับนายบีคือใคร Nakakabigla ha! Alam mo, full of surprises tong show na to. Itigil na natin to. Bye! Nagulat si Nate. Nagulat literal si Nate. Who would have thought, di ba, na pagkabukas pa lang ng ilaw diyan ay may halikan moment na. Di ba? Nakakainis eh. Hindi ba parang ang tagal niyang tiniis? Ang tagal niya nagtiis ha? Salamat sa pagkakataon na ikay nagtiis.
Nagtiis ng husto tong batang to talaga, oh. Ay, nako, mga ka-NS. Alam mo talagang sabi nga, hindi napigilan, guys. Hindi napigilan, mga ka-NS itong... hindi siya literal na napigilan. Aminin nyo yan. Ano naman kasi? Diba? Well, kasi nga, manonood daw ng movie. Alam na this. Oo. Diba? Binigyan kasi ng idea ni na diba, ni Dylan dito sa part number 2 kung ano nga ba talaga yung pinakakahulugan ng quote-unquote let's watch movie together. 'Di ba parang yung sinasabi nga nila na quote-unquote Netflix and chill. 'Di ba sa mga ganitong pangyayari, 'di ba? Parang yun yung sinasabi nga daw nila na parang nagiging equivalent sa Netflix and chill. Oy, sa mga batang nanonood, wag dito ha. R18 tayo. R16 ba? R16. R16. Okay, sige. Diretsoin na natin at ikakamada na natin. Diretso tayo sa ating kwentuhan in 3, 2, and 1. Let's play. Ayun.ทำไมคนคิดถึงเหมือนกัน Nga mismo lang Ayun. Pero grabe Up. Ay, shucks. Tuloy ko naแอบ ก็ทำอะไรอยู่วะก็มีแล้วก็มี Ay, tara. กูรู้แล้วนะว่านายเอกับนายบีคือใคร Nakabahan ka. มึงคือนายเอส่วนบีคือคนที่เกี่ยวข้องกับวงมาสใช่ไหมนี่รูปแรกแถวบ้านวงรูปสองงานสารคดีมึงรูปสามของเครื่องใช้แขนเสื้อของกินทำไมกูจำไม่ได้กูเห็นของพวกนี้ก่อนที่มึงจะรู้จักเขาอีกแค่นี้ก็ใช่แล้วปะ เดี๋ยวก่อนเฟิร์นกูอธิบายได้ หยุดแล้วอยู่ดีๆมึงก็มาทุ่มเทให้วงมาสมาโหวตมาปั่นวิวมึงสั่งกูก่อนที่กูจะสั่งมึงอีก เฟิร์นฟังกูก่อน หยุดมึงคบพี่มิกใช่ปะ Mali. ใช่ไหมล่ะ Mali. แขนเสื้อตัวนั้นอ่ะกูจำได้พี่มิกอ่ะเคยใส่มาเจอกูแล้วตอนเนี้ยมึงก็กำลังพยายามช่วยงานพี่มิกอยู่ใช่ไหม Mali. คือ Umik. มึงอึกอัก Pagalitan mo nga po. กูถามจริงไอพี่มิกเนี่ยไม่ได้ต่างกับเลยนะเว้ยกูขอร้องอ่ะถ้ามึงจะมีแฟนหรือมึงจะคบใครอ่ะช่วยหาคนที่มันดีอย่างนี้ได้ปะปวดหัวมีเกณฑ์จะขึ้น โอ๊ยไปกันใหญ่แล้ว คือหลังๆแฟนคลับมาฟอลกูเยอะกูเลยชอบเอาโพสเฟนมากกว่าเฉยแล้วไอ้รูปที่มึงเห็นว่าติดแขนติดขาเนี่ยบางทีก็รูปมึงเท่านั้นแหละมันลงชัดๆไม่ได้ไงมันสปอยงานแน่ใจดิมึงกลับไปแล้วไปกูยุ่งกูจะนอนแล้วเนี่ยอุ้ยปล่อยกูแล้วกูเดินเองได้หน้ากูทิ่ม เฮ้ย Ay! Mahihuli siya! Hala!กูไม่ใช่เด็กๆแล้วนะเว้ยที่จะเอาใครมาซ่อนไว้ในห้องอ่ะ กูก็ไม่ได้เชื่อมึงจะ
ซ่อนเขาไว้ในห้องซะหน่อยก็แค่หาเบาะแสเผื่อว่าจะเจอ มะลิ หลักฐานมัดตัวไงเอางี้ ถ้ามึงอยากให้กูรีบกลับ มึงก็ยอมรับมา กูไม่ได้คุยกับใครทั้งนั้นแหละ Parang ako din ang kinabahan sa'yo, friend. แล้วทำไมมึงมีหมอน2 ใบ ปกติมึงจะเก็บไว้ในตู้ถ้าไม่ได้มีใครมาค้างด้วย Bawal? Bawal ba? ไอ้เฟิร์นมึงกดอธิบายได้ มึงกลับไปเขาว่าอีเอิญเหรอ อันนี้ก็เสื้อมัน หมอนของมัน เสื้อของมัน Saan siya nakatago? จำไม่ได้มึงเคยกินทุกวันอีกอีสู้ โอ้ย เป็นพี่มิงยังดีกว่า นี่มึงหลงอีเอิญอะไรขนาดนั้นวะ ฮะ ไม่ใช่เว้ย กูไม่ได้กลับไปคบกับมันจริง ไม่ได้กลับไปคบ แล้วทำอย่างอื่นไหม ๆ ไม่มีเว้ย มึงออกไปเลยไป สงสัยอะไรไม่เข้าเรื่อง ถ้าจะมาเพราะเรื่องแค่นี้มึงกลับไปเลย อีก10 นาทีกูมีประชุม อุ้ยอีป้า Saan closet siya? เทม ออกมาได้แล้ว เพื่อนไม่กลับละ ไม่ แกโอเคไหม แซนด์วิชที่พี่ซื้อให้ผมอะคือของโปรดแฟนเก่าพี่เหรอ คือเมื่อก่อนมันเป็นร้านโปรดของเราอะ ของเรา Nako. ทำไมเก็บเสื้อเขาอีก ก็แค่เสื้อเทม แล้วเก็บมาไว้ทำไมอะ ก็ ตัวไหนบ้าง ตัวนี้ก็ใช่ Ay, huwag kang galit. เทม คือมันแค่ใส่สบายอะพี่เลยไม่ได้ทิ้ง พี่เอาเสื้อเขามาใส่อีกเหรอ ก็ใช่ Eh, kasi nga comfy, di ไม่ ba? ได้ใส่แล้ว ไม่ได้ใช้เลย เก็บเอาไว้ก็ล้นตู้นะ เดี๋ยวพี่เก็บไปบริจาคให้หมดคืนนี้เลย Naku, nag-aalibay ka, friend. Nakabantay. Nakabantay sa donation mo, friend. Oh no. Oh. เดี๋ยวผมมา เมียนใหม่แล้วอะก็เอานี้ไปทิ้งด้วย โอเค แล้วพี่ไปกับผมด้วย ไปไหนอะ ร้านแซนด์วิช พี่ครับ Ay, taray, may bago. ห้ามให้เขาซื้อทูน่าเด็ดขาดกินทูน่าไม่ได้แล้ว แพ้ Hala! แพ้หรอ Kutin mo! ครับ อยู่ๆก็ผื่นขึ้นเลย ต่อไปนี้ไม่แค่ของพี่เขานะครับที่เป็นอันเดิม เป็น BLT ได้อีกอัน Pinagigpitan mo, friend. เขาไม่กินอะไรบ้าง ไม่กินเนื้อ ครับ นี่เนี่ยเมสเซกันชีสอย่างเดียวไม่เปลี่ยนตลอดการ
แบบนี้เท่านั้นไม่ซื้ออย่างอื่นเด็ดขาดเพราะอย่างอื่นแพ้หมด ได้ครับงั้นเดี๋ยวไปคู่หนึ่งเลย ที่ให้พิเศษร้านจะปิดละ งั้นขอพักเยอะนะครับ ได้ครับ Grabe ka naman, Fame.ขอโทษนะ Actually, bad yun. Hindi sa totoo lang. 'Di ba? Hindi mo kailangan paghigpitan yan. Kasi 'di ba sinabi nga 'di ba ni Pao na kung saan siya komportable, kasi komportable siyang komportable siyang suotin yun eh. So, with that case, dapat hindi na lang umabot sa nagtapunan tayo o nag-donation tayo ng mga damit na nanggaling sa ex, 'di ba? Ganito. Pag naka-move on naman na tayo, ibig sabihin lang nun, pwede naman natin magamit. Kasi binigay yun sa atin. It doesn't have any sense, pero comfy naman, comfortable, 'di ba? So diretsoy natin. แกโกรธมากเลยใช่ไหม ไม่ได้โกรธแค่โมโหหึงอะ Babol na eh. ครับ ยังจะยิ้มอีกเหรอ Hindi ba dapat? แล้วไม่ต้องเคลียร์กันไหม ไม่มีแล้วห้องโล่งหมดแล้วเนี่ย งั้นก็ไปไหนอีก็ไปเติมของผมในห้องพี่ไง Ay! Tunog live-in friend, ah. จะว่าใจของเราเสียงดังเท่าไรจะว่าใจของเธอนั้นเราแค่ไหนแต่หัวใจของฉันมันเต้นเร็วกว่านั้นเมื่ออยู่ใกล้เธอมันอาจเป็นอาการของความรู้สึกเกิดจากส่วนลึกๆข้างในหัวใจเขาจะเดินไปข้างหน้าไม่ได้แล้ววิ่งต่อไปมันใช่ไหมแต่ฉันรู้แค่ How do you feel? ล่างสูงกำลังเลี้ยวเข้าไปในบ้านหลังนี้อยากอยู่อย่างนี้เรื่อยไป Ano kayo nararamdaman niya deep inside na hindi natin alam? ใช่หนุ่มเดินไปเก็บห้องกับความร้อนแค่ห่างกับเธอนิดเดียวก็จะตายแล้วแค่ห่างกับเธอแป๊บเดียวฉันก็ทนไม่ไหวช่วยอยู่ตรงนี้นานหน่อยได้ไหมไม่มีเธอไม่ได้จริงๆMy heart skip a beat, heart skip a beat. First morning nila together, ha?ขอบคุณนะพี่ให้คีย์การ์ดอะ Ooh! แกจะเข้าออกสะดวกไหม แบบนี้เรียกว่าผมเป็นแฟนพี่ยัง Hindi pa ba? Hindi pa ba boyfriend yan, ha? Live-in situation tayo eh. แล้วกันแกดิ พี่ไม่ยังไม่รู้แต่ผมเรียกละคุณแฟน ไปวันเนี้ยครับ ช่วยอยู่ตรงนี้นานหน่อยได้ไหม
รีบโทรหาพี่นะ และรางวัล Music of the Week ของ Pop Wiki Chart คือ Nakakainis. Officially boyfriend. Hindi kasi sabi, di ba, kung yun ang gusto mo itawag natin sa isa't isa, di maigi. Di ba, kasi it is based on how comfy they were. Di ba, sa mga nakita nga natin din dito mga ka-NS. At isa pati dito nga sa mga nakita nga rin natin, alongside with this story, dito sa part na ito, parang hindi pa ba pang boyfriend, parang hindi pa ba mag-boyfriend yun? Nagli-live-in together na. Naglipat ka na ng gamit, automatically pang live-in yan. Diba? Kahit sinong mawalan ng sense, alam natin lahat yan, na pag yan ay naglipat na ng gamit, o kapag yan ay kumuha na ng gamit niya, at meron na siyang sarili sa bahay mo, automatic, live-in na yan. Yun nga lang, syempre, they were checking on their own status if they were still boyfriends. Diba yun yung tinatanong niya eh. If it is called right now as boyfriends or on what they call it is, diba? So nakadepende yun sa kanila. So by the way, Highway, grabe lang din talaga tong si Byfern, si Fern talaga yung mapagsuspetsang nilalang. Mapagsuspetsang nilalang na hindi mo alam kung kasi sa bagay, kailangan niya itago eh. Kailangan itago ni Byfern kailangan maitago kay Byfern. 'Di ba? Kung sino tong si Mr. B. O 'di ba? Kasi si Mr. A, si Fame. Nakita na natin 'yon. Tumpak na siya doon. O, tumpak. Pero mali yung 'di ba? Yung si Mr. B, 'di ba? So mali pa 'yon. Kaya, ito na. As they hit the charts, let's see what will happen next sa part number 4 ng istorya in 3, 2, and 1. Let's play.เฮ้ยเต็มที่นะเว้ยถ้าว่าเราได้ชาร์จเนี้ยโอกาสที่จะเอาคิวสูงมากแน่ๆพวกเราทำได้เว้ย พี่ไม่ทำหน้าเครียดกันน่ะนี่เอาน้ำมาให้ดื่มก่อนขึ้นสเตจเร็วจะได้สดชื่น Product placement as it needed.เอาเว้ย 1, 2, 3 Hey! Ito na. Sorry, I moved up, made it. Sorry, they call me fun. Cause in each even down. Sorry, I moved up, made it. O diba, hingal-hingal mga gar. Oo. Asus! Uy! จีบได้ไหมชอบคุณได้หรือเปล่าเรื่องนี้มีใครใช่เปล่าเรื่องทำไมแทบหยุดหายใจ Warner versus Warner din yan eh. เรื่องไม่ได้หรือเปล่าอนุญาตใช่หรือเปล่าอยากจีบคนเดียวนี้เดียวใครยังไป Yes, ang gwapo ni Jung. Ay, sorry. Si Ice.
และรางวัล Music of the Week ของ Pop Weekly Chart คือ Wait, what? ปูเซ่จากวงมาค่ะ 14,000 plus? Tinalo si Ice? Inspired yarn. Aminin, nag-pay off. Diba? At saka ang ganda ng jacket ng Huses, ano? Hindi ba wala bang CCTV dyan?อุตส่าห์ใช้รายการทั้งทีแกน่าจะไปอยู่กินข้าวกับเพื่อนๆมากกว่าไม่ใช่หรอ มันบอกว่าเอาไม่ได้เอาคิวจริงๆเขาฉลองทีเดียว ผมเลยเข้ามาพี่ก่อนอะแอปเปิลเองก็อยากเจอพี่แกนด้วย อ๋อ แต่นี่พี่นึกว่าแกจะพาไปกินร้านลับๆอะไรสักอย่าง ผมไม่ชอบอะไรแบบจุดหรอก ผมมีทางตัวเองนะ May papatunayan to eh. Aww. Alright นะเนี่ย ไม่นึกว่าแกทำกับข้าวเป็นด้วย ถ้าพี่ชอบอะผมจะทำให้กินอีกหลายอย่างเลย แกเอาเวลาไปพักผ่อนเถอะ แค่ได้อยู่กับพี่ทำอะไรให้พี่ Ayun. มันก็ทำให้ผมรู้สึกแบบนั้นแล้วนะ พวกเกินไปว่า จริง แต่พี่ก็อยากให้แกทำอะไรให้ตัวเองบ้างอะ ๆก็อยู่กับพี่นี่แหละนั่นคือการทำอะไรให้ตัวเองของผม Ba't namumula ka? Ano nakakapula doon? Nagtututbrush ka na nga lang, namumula ka pa. I guess kasi ang healthy na ng ang healthy tingnan ng kanilang story eh, no? Actually, ang ganda nung desk nila, no? Ang ganda nung working desk talaga ni Fame, oo. Papanoorin mo na naman sa mata niya. Ikaw, napakalinaw ng mata mo, ha? Hindi ko kaya yun. Marahil ito na yung one smooth kiss. Ay. Kaya ko muna siyang i-contain kasi kanina pa ako kinikilig.
Alam mo, grabe humalik tong si Fame. Ang passionate niya humalik, ah. Mahaba pa bang airtime? Mahaba pa yung airtime! Mahaba pa yung airtime! More! Oh my gosh, ito na! Mahaba pa yung airtime, mga 2 kasi yung credits 1 minute eh. Shit! Ooh. Ay. Wait. You know what it means? Pero in fairness, ha? Walang manggugulo, ha? Sa bagay, wala si Byfern eh. Busy din si Byfern eh. Ayun, doon nagtapos. Doon nagtapos ang episode. Sige, hindi ito ako tayo. จริงๆก็อยากนะ ที่จริงหนอนตัวที่พี่ตามหาอยู่อะไม่ใช่จุนแต่เป็นโป้ใช่ไหม คุณทำอะไรเขา ทิ้งฟุตทั้งหมดของมาสไว้กับเต้เราไม่มีสิทธิ์เอาไป Ay, ต้องรัก bakit? ษาและต้องพันทั้งรักยังไงก็ต้องทำไม่ได้ปะวะ Sabi na eh, may downfall yung love story eh. Oo, pag nagkasiraan talaga, alam nyo, pag maganda na talaga, may mga sumisira talaga, 'di ba? Yun yung sinasabi nga sa atin, 'di ba? At yun yung kasabihan nga natin mga Pilipino, 'di ba? Na kapag ang relasyon daw natin, o ang pakikipagrelasyon daw natin, parang baso ng tubig lang 'yan. Malabo hanggat may sumasawsaw. 'Di ba? Ganun daw yun eh. Kaya magiging maayos kaya ang Valentine's story nito kasi it is going to be released on the 14th. Tama, no? I-release on the 14th of February. It's going to be Friday as indeed, pero abangan nyo yan next week. So by the way, Highway, ang ganda ng story, ha? Ang ganda nung ang ganda nung mga kissing scene dito. I'm so happy. I admit on that, mga ka-NS, dahil talagang beyond their, kasi ang tagal talaga ng kiss kung time frame natin yung kissing nila, ha. From the moment that they look to each other, it's not part of it's not counted, hindi pa yung counted. From the minute of kissing, look at the time. It's 7:12 on your screen. It's 7:13, 14, 15. Ayan, no? It started at 7:22. So imagine 7:23. Ayan, 7:23 hanggang dito. Ayan, ito. Hanggang dito. Grabe, ang tagal. Akala ko nga may tattoo siya, yung pala halaman. Pero in fairness, ang kinis ng balat, aminin nyo, diba? Hanggang 9:45, siguro ito yung mga 2 minutes and 22 minutes. Bale, 2 minutes and 2 minutes and 22 seconds.
Grabe ha, inubos nila yung airtime sa kissing scene. At sa pahubad scene na ito, mga ka-NS, ayan, ipakita natin. Ayan, no. Yun yung moment na yun eh, yung hubaran moments. Guys, grabe ha. Hindi talaga tayo tinantanan ng series na to. Kahit ang ganda ng pahubad ha. At saka ano lang talaga yun, mga ka-NS, it is just for the sake of passion of love talaga, di ba? Kahit sabihin na nga natin na itong kanilang relasyon is turning now into boyfriends. Yes, it is happening right now. And imagine on their first morning as ito yung first night, second night na to eh, kasi considering na yan. Yung first night nila as live-in, yung first night nila as live-in, doon naglalagay ng mga gamit, diba? And then yung first thing in the morning, on their first morning, tama, ng kanilang live-in is yung nag-inom pareho ng kape, diba? And then second night together, actually tama, second night together to NSTime ng kanilang pagiging live-in status. Pero this time, natuloy na. Kasi nung part 3, hindi siya natuloy. Gawa ni Byfern. Ito natuloy talaga part 4. Kaya ito talaga grabe. Diba? Inchik ba? Kaya ito grabe halikan. Kaya ito halikan, hubaran. Hindi natin alam what happened next episode. Kaya abangan natin yan, di ba? Oo, nako, exciting ang next episode dahil they're going to face the intrigue insider. Kung ano nga ba ang mangyayari nga dito sa mga tagpong ito ng Fempo series. At abangan natin yan next week. Para sa NS Reaction, ako po si Nathaniel Subida. And as always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat, sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po. Always remember, always choose to love and to give your best to be loved. Hanggang sa muli kayo nga po ay patuloy na nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat. Have a great day and stay safe. And bye!